Ganteng banget bocah. Jangan dia mulu. Kan kita nganterin Bang Rehan. Pegang ger. Take control. وعلم وتفضل وما لي Nggak ada apa-apaan, Bang, udah bergambaran di tempat juragan saya, Bang. Kalau kemarin beri salam dong. Bang, mohon maaf, Bang, kalau kadang-kadang saya sama Bang Rehan borong banyak enak-enak di hati abang saudara-saudara kita ini yang bagus semuanya. Sebelumnya awal kata saya ucapin, Bang, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, tuh baru tandanya orang Islam, Bang. Bang, burung dara di atas papan. Yang nongkrong makanin tape. Siapa saudara di depan? Rombongan Bang Rehan baru pada sampai. Tukang jamu ini kenceng, Bang. Oh, kedondong di pinggir batu. Oh, emang ketemu baru pada datang. Tolong dong, Bang, abang bukain pintu. Lu kira aku pembantu, lu mau bukain pintu. Oke. Emang kalau kata orang Jakarta ada abang tentunya ada none. Dari dulu udah ngikutin tradisi. Saya kagak mau tahu satu rombongan datang dari mana mau kemana lewat tempat juragan saya, Bang, kudu permisi, Bang. Waduh, jadi kalau pengen lewatin acara sini kudu permisi, Bang. Lah kudu. Kalau kata Bang Rehan bilang begini, Bang. Bang, makan sekuteng di pasar Jumat mampir dulu ke Keramat Jati. Saya datang bersama rombongan Bang Rehan dengan segala hormat, Bang, sekiranya diterima dengan senang hati. Oh, jadi abang bersama rombongan Bang Rehan datang kemari mau diterima dengan senang hati, Bang. Kurang lebihnya begitu, Bang. Bang, bilangin Bang Rehan makan ketupat di tengah raya jangan lupa semur tahunya. Kalau Bang Rehan udah datang kemari saya pengen tahu, Bang, maksud serta tujuannya. Waduh, jadi abang pengen tahu maksud serta tujuannya. Nah, saya kagak dikasih tahu, Bang, mau dapetin tampang di mana. Bang, jangan kata abang, saya juga nggak tahu, Bang, mau ngapain kemari. Saya kan orang bayaran. Bang, kalau abang pengen tahu, biasanya ke situ, Bang. Bang, Bang Rehan datang kemarin ya apa? Mau nikah. Oh, mau nikah, Bang. Mau nikah aja nikahin siapa, Bang? Anida. Bang, kalau kata Bang Rehan bilang begini, Bang. Ada siang, ada malam, ada bulan, udah pasti tentunya ada matahari. Kalau bukan mantan komedi yang datang di dalam bakal Bang Rehan yang udah ganteng saya bawa kemari. Gitu, Bang. Bisa aja lantaran siapa ya? Lantaran Monida yang di dalam. Lantaran Ponida. Monida. Ponida di sini punya orang tua, namanya orang Ponida yang mana? Tukang cuci piring Ponida. Nah, atas sebelah Ponida yang mana? Masa Monida aja, Bang? Yang mana yang mana? Ponida punya orang tua, Bang. Nama Ponida siapa ya? Bapaknya siapa, Bang? Saripudin. Oh, Bapak Samsudin. Siapa, Bang? Saripudin. Nah, dulu, Bang, ngomong-ngomong kaki kayak gemeteran, Bang. Ada datang lagi, Bang. Iya, cuma ditanya doang. Oh, baru dari mana tempatnya tuh? Tadi abang datang kemarin lantaran Ponida. Betul. Nama babenya siapa? Saya tanya sekali lagi. Nama bapaknya siapa, Bang? Sebutin lagi. Saripudin. Nah, hilang doang budak lo. Kagak salah abang beli lemari tapi saya rusak daun kuncinya. Kagak salah abang datang. Kagak salah abang datang kemarin tapi saya Ponida udah dia punya, Bang, pulang. Waduh. Pulang-pulang aja. Udah ada jagain. Mana? Nih. Jalan bener. Lu. Kayak begini. Tahan dulu. Mbak, setuju sama kayak begini udah. Wanita mau kayak gini? Ya, jauh lu lihat tuh, Bang Rehan. Datangnya nggak berujung, asal tahu. Kayak tipis. Hah? Dari bener jauh lu. Apa lu dari tadi udah dia bunyi? Kalau kata Bang Rehan bilang begini, Bang, jeruk-jeruk kuburan Cina, kuburan Islam biar Bang Rehan yang ngaji. Artinya? Biar kata tuh poni dia udah banyak, udah dia yang punya. Keras, Bang Rehan tuh bakal jadiin. Wah, nekat ya, Bang. Lu hebat banget. Lu dibayar berapa ya, Bang Rehan? Gua tanya. DP juga belum. Semangat banget tuh, buset dah. Ayo, Lah ayo. mau pergi mana lu? Bang, masuk kampung sini nggak sembarang masuk, Bang. Ikan betutuk mati ditusuk dalam kali kudu buangnya. Palang pintu belum ngizinin abang masuk sebelum abang turutin persyaratannya. Waduh, Bang. Bang, bikin BPJS aja ada syaratnya, Bang. Gimana? kata Bang Rehan bilang begini, Bang. Apaan? Metro Mini Kenek Justin, panas-panas kudu dijalanin. Artinya? Abang minta apa tolong sebutin. Minta Monas bakal Bang Rehan bawain. Wah. Kata hebat banget tuh. Gua tahu dia udah di DP 500 ribu. Oh, pantesan. Boro-boro, gua nyampe di telur gulung. Telur gulung goceng. Bang, dalam kali kudu buangnya udah pasti terderas airnya. Artinya? Kalau emang lu pengennya begitu mau coba sebutin apa syarat-syaratnya. Eh, anak kodok di atas batu pengen nolor tanggal 1. Eh, kalau Bang Rehan mau dipungut menantu mesti bongkar gua punya palang pintu. Waduh, mesti bongkar palang pintu kata Bang Rehan. Lah bisa kagak? Terusin jangan, Bang Rehan. Sika, terusin. Tanggung jawab ya. Amplopnya tambahin. Bang, jangan kata bongkar palang pintu palang kereta biar dia gigitin. Hebat lu. Kalau emang lu pengennya begitu sampai mana bakal dijadiin? Buset dah. Bintang sawan awan saya hitungin 1001. Artinya? Berapa banyak abang punya jagoan terpaksa jagoannya Bang Rehan ada satu persatu. Buset dah. Maju lu. Eh, gua udah lebih dari Mana lagi? Pin mati kan menantu. Pasang kuping abang terang-terang nih ada pinjago sini dulu satu-satu. Gua yang mana nih kebang gua tahu. Lah gua dulu. Lu. Iya. Mana coba gua pengen tahu. Eh, musrik. Ya, musik, ya, musik. Hantem lu. Banyak-banyak belum di DP-in. Musrik dulu. Di hari kita berdua belum dapat. Wah, Bang, kalau mau ngelempar ngomong-ngomong apa? Saya juga mau. Yang lu, anak gue, ya. Lempar sama cek, pasti tangan gue, rezeki gue. Oh, gitu. Rezeki anak gue. Di depan banyak tukang mainan. Pegang. Lalu bisa kan ikut? Ya, gitu doang. Gitu doang. Gitu doang kasih tahu. Kasih tahu. Tahu. Oh, jadi abang palang dadanya. Itu gua tonjok lu. Mau abang palang dada, mau abang palang pintu, palang kereta, biar saya patah-patahin. Oh. Kalau abang mau tahu yang namanya jawara, ini cuma satu yang belum ada yang bisa kalahin. Oh, jangan sombong lu, ternyata kemarin lu. Lu tadi Bang Rehan enak lu. Tolak lu. Masa gua ketok banyak kopeng. Ganti lagunya. Apaan? Tuh, bisa Fabian. Buset. Mana? Mau apa lu begitu? Cek. Ada yang lempar tuh. Lu baru buka jurus ya. Eh, cukup. Kalau banyak konten YouTube-nya, tangan kita bentar. Duluan, Bang. Maju duluan. Ayo, Ayo. bagaimana lu? Gimana jadi nih? Berantem jadi, damai jadi. Ntar lu, Bang, ini pantun, Bang. Apa itu? Ini. Bibir doang ketimpa lu. Lu bawa banget gede tambah. Yang mau nyawin jangan malu-malu. Duit kondangan juga nggak apa-apa. Ya. Kondangan udah ngopi. Emang pala aku itu bener-beneran. Ayo. Mau gimana jadi? Lah sama-sama jembat. Abang beda Lu 3.000 dapat teh. Lu berapa? 2.000. Lu, depan. lu. Main dulu. Pantun jadi bang lahi jadi. Bang. Terserah. Terserah. Ya iya. Jangan bilang sama mereka. Buset. Belum kelar ngomong gua. Lah, dari tadi cuma beli waktu di bawah. Ayo. Bagaimana lu? Eh, rambut panjang jangan dikepang, ambil pita dalam laci. Eh, begitu Bang Rehan lu bawa balik pulang dari Medan terbang, gua kawin sama banci. Nah, Sembarangan, Bang. Sembarangan lu. Sama juragan gue. Hah? Gua tuh kelar ngomong, udah lempar. Bang, gue kayak bang. Nah. Eh, salah, eh. Aduh, juragan gue kasih gue. Ayo. Eh, Bagaimana? Nonton lenong di Sawangan Lobang Lindung. Dilemparin bocah apaan, ganteng banget bocah. Jangan diem lu. Kan kita nganterin Bang Rehan. Pegang, Ger. Hei, Ya, ya, tar dulu. Gua kapan berantemnya? eh, di sini doang lu yang punya duit. Kemarin Jakarta hujan hujan air mulu. Mau bilang hujan duit. Dulu, kan beda Gimana lu maksud lu? Oh, gua bilang lagi ya gua. Ntar dulu sini bilangin. Lo bagian nyomotin. Nah, gua bagian Banyak ngomong lu. Banyak ngomong. Alhamdulillah. Eh, lu Hei, nonton lenong di Sawangan Lobang Lindung biar saya pancingin. Lo kalau ngomong jangan sembarangan. Apaan? lagi sih, buset. Hah? Nonton ledang di Sawangan, lubang hidung, buset. Berapa kali bacot gua. Eh bang, abang berangkat aja merah putih deh. Banyak banget, alhamdulillah nih. Mau sini mau dulu cari cari duit. Alhamdulillah. Mudah-mudahan yang berkah. Amin. Tuhan panjang umur satu walafiat. Banyak jodohnya. Amin. Jangan kawin kawin lagi. Ayo, nonton ledang di Sawangan, lubang hidung biar saya yang pancingin. Pancingnya. Lo kalau ngomong jangan sembarangan, ntar mau lubang hidung lu gua kencingin. Eh bang, ya ilah komen. Baru gua adu dilemparin duit. Eh jak potong jatuh di lapak tangan ngejurus kaki kelubang. Ngomong depan gue yang sopan eta jangan sampai batang leher lu jadi kapak. Waduh. Nah, gua hebat. Ntar gua mau dikampak kan katanya. Sawaran itu gua nggak mau ubahan. Taruh, taruh. Pok, tunggena. Lo biasa pantun dikit ya. Tawaran banyak, lo pantun banyak banget. Iya, men. Kata gua juga apa tadi pas ngerokok, panjang jadi ular, pendek jadi kodok. Eh, Kapan berantemnya ini? Eh, ya elah. Dulu. Hei, kan bunyi petong bawa petong. Nggak lakban, nggak ada lakban. Musuh bawa lakban. Hei, kan bunyi petong bawa pelor 12 kantong. Jauh buat tembak dekat gua potong dia bangkit geletak. Lor, gua ada bang Rehan apa dipotong. Mau gitu. Oh, galak kali gue. Galak antara tawaran banyak. Eh bang, golok gua golok tajam. Eh bang, biasa jadi gerinda. Eh ngomong depan gua jadi kebanyakan kejam. Eh pulang-pulang bini lu jadi janda. Wah, bini lu jadi janda bang. Apa? Lu jangan begitu ya. Iya. Ini lu jangan gitu. Bini lu jadi janda. Ya. Bini gua bawa lu. Parah, Pak. Bukan makan parah, Pak Haji. Yang begitu ya, bini gua bawa lu. Jadi mah orang lagi kerja bohongan. Eh, bini gua bawa lu. Kalau berantem sama gua, gua mati. Empok lu mau sama dia? Anak ember plastik ya, beneran dah. Ayo. Ayo. Dari mana datangnya cinta kalau bukan dari mata gua jebol? Dah, ilah. Gua Pasti kagak laki-laki pisan. Dari mana datangnya cinta kalau bukan dari mata turun ke jempol? Nyari gak usah banyak tanya, banyak cinta. Kita buktiin siapa yang pakai benjol. Hah? Orang kata lu berapa tadi? Iya, Bro. Lu kan abang ipar sama Dipa nih. Apaan? Apaan? iPhone gua yang beliin dong, eh. Bahaya, Pak. Jangan ngomong, kayak kamu. Malu, malu, malu. Malu, berisik. Ayo. Pelan-pelan ngomong, Bapak. Ini apa-apaan? Gue yang dari tadi belak-belakan lu yang diambil. Ya, Ajar bang. maju sini. Angkat aku gua. Ada berantem. Yang melawan nih. Jangan. Pegang. Enggak ada lempar. Emang enak gocapan. Lah bagian gua. Lu udah diambil sama lu. Gua mau makan lu, PH. Ini. Maju lu. Awas, ajar, ajar. Ajar. Ajar jangan ya. Ayo, awas. Wah, mana sama kamu ya? Eh, Sama kamu goloknya ya? Goloknya mana goloknya? Tadi mana? Goloknya mana goloknya? Mana goloknya? Mana goloknya? Wah, diketekin no. Ambil, ambil. Ambil. Ya, Ayo. Ayo. Eh, jangan, udah. Eh, buruan. Apa? Jatuh pegangin, tubuh gede. Sakit. Eh, mana jangan-jangannya lagi? Eh, dulu bang, lumayan lah. Oh, jadi abang jagonya. Apaan bang? Abang jadi jago bang. Iya. Ayo mundur bang. Wes. Tapi kalau abang jadi anak ganteng, ayo maju bang. Iya, ganteng kata bodoh. Bang, lu udah paling bang. Iya. Gua pengantin. Kalian dari kecil gua rawatin, udah gede pengen direbut. Emang abang siapa ini? Oke, tau gua. Ya. Bang Mampang di Balung. Oh begitu. Jangan lupa beli kue. Terus? Bang, bilangin juragan lu, gak gampang dapet mantan doang. Wah, emang mantan dari mana? Ya. Eh dia mau muntah. Eh gulali gula Jawa, ini tek-tek air penyet. Eh gua beli mau ketawa, ngeliat muka lu tek-tek monyet. Bang, paling enak ikan penyet. Ya. Cuci mulutnya pakai kedong dong, Bang. Begitu. Lu katain muka gua ketek penyet, tapi perempuan sini Bang jagain dong. Ah, jangan banyak. Ayo. Awas. Waduh. Balik modal bang. Ini sih, makanya. Balik modal ini orangnya. Woi, Ah, kan gua bilang gak gampang mantan gua. Oh, lu kok gimana sih? Jurus yang kemarin gua cari gimana? Waduh, Bang Rehan, kalau udah siang jangan nyalain lampu. Aduh, Karena dong. matahari. Terus terang ayo udah kagak mabuk, mendingan abang yang lawan sendiri. Lo kagak bayar kurang dibayar. Iya mau dapetin Neng Alinda. Masa gue suruh mbak lawan? Lah bayar ke orang lu. Kan tugas lu ngelawan. Oh, iya. Tuh, kata Bang Rehan lanjutin. Oh gitu. Iya. Paling enak kalau di sate. Iya. Di sini kena macet sih, Bang. Oh, begitu. Lu ngomong jangan kata-kata, Bang. Kalau cek saya mati, Bang. Golek, golek, golek. Golek. Kan bolong. Habisin. Royok ke, royokin nggak mau. Lo sendiri lu bisa kagak lu? Ayo. Lu kayak ngomong gondrong doang. Gondrong doang lu, banyak banyak. Kalah tuh. Oke akhirnya. Bang, Gimana bang? bang, belum makan, Bang. Belum makan. Kan udah dari pagi lu. Gimana bang? Rasa-rasa coba abang daripada rebus semua sampai bang Rehan sama orang dulu maju bang. Tadi bapak saya beri bisik ke saya bang. Jawab pakai baju hitam pulang mampir ke pondok lagi bang. Saya kagak pernah bang Rehan cuma bisa berantem. Saya kagak bang. Bang Rehan bisa ngaji bang. Waduh, jadi abang pengen dengar bang Rehan bisa ngaji. Aku dulu bang. Tenang aja bang, wah asal abang tahu paling enak gue bikin apa lagi kalau dicobain. Artinya? Yang tadi cuma lagu si ngaji semalam itu bakal bang Rehan jabanin. Hebat juga. Oh, bang Rehan di kampung juara satu bang. Wah, udah seminggu dalam masjid. Ngaji. Seminggu dalam masjid. Dikir. Minggu dalam masjid. Ngaji. Dikunci ngerebut. Ya ngaji lah, ya. Udah, tenang aja bang, udah ada satu kali tenangin. Salam salam assalamualaikum ya ayyuhal hadirun innana min jam'il ikhwan nasbahu hadzal arus wa antum syahidun hadzal arus من عادة الإسلام في جكرتا وبتوي يا ليل يا ليل يا ليل يا ليل يا ليل Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Gimana bang? Rasa-rasanya semua syarat udah penuh bang. Syarat dunia ini udah, sama syarat sebagai akhirat juga udah bang. Apa lagi bang? Rasa-rasanya cukup bang. Saya cuma bisa bilang bang, mangga bukan sembarang mangga bang. Mangga satu telur petikin. Eh mangga bukan sembarang mangga. Pengantinnya kata mereka yang dari tadi ditunggu-tungguin bang. Alhamdulillah begitu bang. Saya punya pantun bang buat dua pengantin. Apa, Bang? Bang kalau jalan lewat pejaten pergi ke Mekah jangan bawa yang berat-berat. Artinya? Ini doain buat dua pengantin sebuah kehidupan yang bahagia dan berkah dunia dan akhirat. Amin. Akhirul kalam saya ucapin lagi bang, orang tua umpamanya keramat kalau ngomong jangan nyakinin hati. Artinya? Yang saya datang ke Bang Rehan dengan segala hormat mas sekiranya diterima dengan senang hati. Akhirul kalam saya ucapin wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.